se marchó. Yeah, yo. Yeah, yo. Moon la la. Yeah, yo. Bitch better have my money. Y'all should know me well enough. Bitch better have my money. Y se marchó. Hipo, hipo, hipopo, hipopo, hipopótamo, hipopótamo. Y se marchó. Hola cariño, ¿qué tal? ¡Qué guapo! No, los chicos son padres. Quiebre. Y se marchó. Con los terroristas. Y se marchó. Y a su barco le llamó Libertad. La penjarà Neymar, aparece Sergi Roberto. Sí, Saúl. Y se marchó. Mi mamá me dio muchos quehaceres. Ayúdame, yo tengo muchos quehaceres. Ayúdame. Y se marchó. Y se marchó. Ah. Why'd you grease the lightning? We'll get some overhead lifters and 4-barrel quads, oh yeah. Keep talking. Fuel injection cut off and chrome-plated rods, oh yeah. I'll get the money. I'll get the money. With the 4-speed on the floor, never waiting at the door. You know that ain't no shit, never getting lots of 10-grease lightning. Go grease lightning, you're burning up the quarter.